Ya. Oke pemirsa, mohon maaf ini numpang duduk yang santai maksud saya ya, sambil ngecek dashboard. Oh ternyata ini dashboardnya banyak warna merah ini pemirsa. Ada ya enggak pemirsa yang suhu di sini? Bagi dong triknya supaya dodolnya lengket seperti itu. Oh iya benar. Pemirsa, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf, namanya aja juga konten, kita harus pandai-pandai sedikit melawak lah seperti itu ya. Oke. Yeah.